Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kessú juan báiyain, juan bóinain, ítarar sual. Hóde bafmaye, onora hámica waz goró de bafmar hédmot goríbolla. Te bafmare waz goró, bafmaye añáráre hóde ekká doro hotá hoó diya. Gom hotá hoitó no sa. Te yiánor mazé hoó zadde, billahi tawfiq, ikhwani wa ahbabi al kiram, añára beggúnottú sola foribó, zatar botete taawun gorí sola foribó. Bafma óileyo fuain cáindore hétab gorí, ecór mazé adoror hétab gorá foribó, mone hoó de endilla gorí gorá foribó. Zettór mazé añára buró ói giyói, bafma aró bicí gorá foribó, agottún aró cúndor hotá hoó foribó kiyólla, ítarattú ador lagi, muhábbot lagi, hédmot aró bicí goré fán. Taawun gorí gorá foribó. Yar baade yó hoó zadde, juan báiyain, juan bóinain, morotfuain, maiyafuain, hoó zadde, zettór mazé manúic buró ói zaibói, gurattún aró ki zagói, komzur ói zagói. Gurafuainde ki no goré? Ki no hoó? Hoto ciz báñgi fele. Eé? Hondilla gurafua ókkole hodún kesarai goré onora hoi faro. Añárar bafmaye añáráre en gorí sobor goríyaré fali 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 juan goijjé diri. E rasta ibá bicí lamba to, 1 bosór no, 18 bosór, 19 bosór, 20 bosór, 22 bosór, 25 bosór, eto din foijjonto añárar bafmaye añáráre iín bordac goríyaré dhoóñr goijjé. Zettór mazé ehón komzur ói giyói, buró ói giyói, tóile tará gurafuain dil no né? Añárar uore ki wajib óiye ehón? Ítarare añáráre zeén gorí faille, héttin aró cúndor gorí fala foribó de, Allaye añáráre héen gorí wajib gorí diyé. Bafmar uore zimma diyé, añáráre ki goríbolla, gura táki dóri fali dhoóñr goríbolla. Añára zettór mazé boro óiyi, hoiccí óiyi, añárar uore Allaye foroz gorí diyé, bafmar hédmot goríbolla. Kiyólla, buró óile hálot aró beci ói zagói de tolla. Allah yián Kuran mazé zikir goijjé de no, Suratur Rum mazé sóna onora, الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. Allah tabaraka wa taala añáráre hottú banaiyé? Hondilla komzur cizottún Allaye añáráre banaiyé de no né, Allah hoói de no né? Allaye banaiyé de añáráre hottú? Uggúa faní, nutfa hoó de íba, moni, ar moto lou banaiyé, añçi banaiyé, héen gorí añáráre gurattú banaiyé diri. Añára komzurir sáte añárar bena óiye, bicí komzur. Añçi no fari, lori no fari, nizor gán nize hái no fari, nizor gán nize dóri no fari, honikka añçi zai no fari, leftinot zai no fari, hoor findi no fari, dat no accíl sabai no fari, ín beggún hálot íba gura táki de. Buró óile héen gorí zagói de no né? Allah hoó de yar baade hoddin tuáñre ki banaiyé, hoicca banaiyé, juan banaiyé. Ór mikká uiththó, uiththí, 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 hotún baade emmikká lamaz cúru goijjó. Ór mikká fattór maijjé maneri, fattór ór mikká uiththí mikká forgai dilo né? Yar baade tuñí ki, kene Allah hoó de, ثم جعل من بعد ضعف قوة. Allah kuwot ola banaiyé, tuáñre hoicca banaiyé, juan banaiyé. Ar ebbar juan banai baade kene so, ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. Añárar to gura táki de komzur accílam de na, caiban accílam. Zettór mazé buró óiyi, komzur ói giyói goi, aró caiba ói giyói goi. Tóile gura adde burar dormiyan forok ki sóo sai onora? Gura fua íba hái no fare, loi no fare, añçi no fare, kessú gorí no fare. Lekin maincé ador gorí, beggúne suma de, beggúne hábaibolla kucíc gore, fiñdaibolla kucíc gore, fúañre fúañre loi zaibolla kucíc gore, honikka gaga félai no táke, ín beggún buró óile kiyólla? Íbar dháke boi háito no sa, íbar háiye háito no sa, íba fiñdar de fiñdito no sa. Há? Beggúnottú añára ki gorí, íbattú dure zaito sai. Ar íbaye buró óiye de hálotor mazé gurar dilla háito mone hoó de yián hái no farer, sabaito mone hoó de yián sabai no farer, fiñdito mone hoó de yián fiñdi no farer, nize baade añçi zai no farer, tuáñr dilla nái. E hálotor mazé Allah tabaraka wa taala añáráre tuáñráre ki foroz goijjé? E hálotor mazé tuñí agor dilla, age añárar maa babe añárar hañdot loiyaré, baba hoito, futinna hoito, nonu hoito, ín zeddún hoito, ín beggún tuñí yaiyó, íbattú azzu goródde óile, yián to golot gorór. Ehón to añáráre foroz óiye de na. Añár bafmaré, age añáráre zeéngorí nunu hoiyé, futu hoiyé, héilla hotá hoi hoi, maa baforé miçá hotá hoi hoi, ador gorí goríyaré añáráttu faladula gorá foribó de na. Duniyaittú zetin no zagói etin. Yián to Allaye añáráre foroz goijjé. Allaye Kuran mazé no hoó, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Sosai ayat yó ekkán gorí báfa sinta gorí sosai. Allah tabaraka wa taala, Allar ebadotor fúañra oinno ham kessú no mila. Illa bafmar hédmot gorá. Allah hoódde ki, ebadot Allar goijjum de añára, Allah ebadotor hókdar. Kiyólla Allah tabaraka wa taala خالق السماوات والأرض وما بينهما. Beggúne zani Allah ebadotor hókdar de yián. Yar baade hédmot, ehsánir hókdar hon, ma baf. Etolla Allah hoódde وبالوالدين إحسانا. Baf maore tuáñra ki goró? Ehsáni goró. Ehsáni goittó hoóñtte añáráre foroz goijjé de, añárar fura háyator mazé. Lekin añára zettót juan óiyi, añára zettót hoiccé óiyi, añára hédmot goríbar, añára kabel óiyi, foicá gorí hamai farir, nizor ham nize gorí farir, ettór mazé ma baf to komzur ói giyói. Age tará goittó de híni tará gorí no farer, ehón añára gorí farir. Ettór mazé añárar uore aró beci wajib no? Te Allah hoódde ki, tuáñrar hañsé tuáñrar ma baf bura óiye de óile, ezzon ók, duní zon ók, saiyó, hítarare ocánti goríba. Ítarare tuáñra doro hotá no hoibá, ó fudda no hoibá. Ma baf ekkán ham goijjé, tuáñttú mone no hoór, fuaintú mone no hoór, goittó mone, ó, en no hoiyó. Héttinore adana lofz udda no hoiyó. Ar honódin, ولا تنهرهما, no zerzeráiba. Aró ki hoibá? وقل لهما قولا كريما. Beci cúndor cúndor alfaz di ma bafottú gom lage de, éilla hotá hoibá. Tuáñra gura tákite ki hoitó, يا بني, ó futuinna, ó nunuiya, duniyar mazé zedún cúndor alfaz asé, nam asé, beggún tuáñre di. Ehón baf mattú biyaram ói giyé goi, diabetes ói giyé goi, blood pressure ói giyé goi, yar baade aró ki sukkor biyaram óiye, hoto dille biyaram óiye. Galtú uzu gorí hórof udda niyoler, hotá to no niyoler. E tunor maze tuáñre agor dilla zeén gorí nunu accíla, eén gorí keén gorí hoibó? Ehón to tuáñttú no, tuáñr ma baforé nunor dilla gorí hefazot gora foribó. Baf mare fúañre raká foribó. Allah tabaraka wa taala dure no rakíte hoór, إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. Saiyó dure rakíba, ar baire di rakíba, saiyó bura manúic rakíte hodún zaga bule héçe eriba goi saiyó. Nizor fúañre fúañre raká foribó, tuáñre zeénilla fúañre fúañre rakíl, tuáñre honikka gaga gil né? Tuñí gura táki tuáñre honikka dure félai gil né? Eé? Tuñí haindíla de, tuñí perecán óila de, honokkán cizolla tuáñre hámaha loi dil né naki no de? Ehón tuñí dor né? Ekkán sukkorir dabailla, blood pressure dabailla, honokkán dabailla hoiyé de, 1 din, 2 din, 3 din, 4 din, 5 din, zehón mazé hagos iyan hoçé zagói, añzi zagói, ebbar añzi zagói, arbar lo, arbar mago, arbar mago. Tui ibáttu biyaram óiye de, 4, 5 din, 6 din, 7 din, 8 din goró. Tolob goró de yián, tuáñra oinno honikka tolob goille toratori aní de, ma bafor tolob fura goró né no goró? Allah tabaraka wa taala añáráre hoódde ki, baf mare fúañre raká foribó. Baf mare doro hotá hoi no faribá, baf mare zerzerai no faribá. Baf ma komzur óiye de halotor maze komzuri híanoré tuáñttú buzá foribó. Tuñí komzur accíla de tuáñr baf maye tuáñre boro ham gorai dil né? Tuáñre keéngori foradula goijjé, keéngori leháfora goráiye, keéngori biya cádi goráiye, keéngori uáin kini diye tuáñr hájot fura goijjé. Aijja kella tuáñttú engori boro ói giyé goi. Baf mar hotá ehón, tuñí borabor goródde óile, tarár ador goródde óile, muhábbot goródde óile, tarár ekkán tolob, tarár hájot fura goródde óile, tuáñre honódin doro hotá hoibó né? Hoibó né honódin doro hotá? Ehón tuñí gura tákite goijjíla de beggún foraiyaré, baf maye ehón biyaramor hálotor maze, eé? Ítarattú hoto dilla alfaz ókkol niyoler, tuñí bana hín hísab gorí gorí táiba. Tuñí cúdu hín hísab gorí gorí táiba. Allah tabaraka wa taala ye ehón añárar uore ziín wajib goijjé, hín añára ada gorí. Ar noóite gile, hailla minna tuñí aiba, ayat foillám de no Suratur Rumor, eé? Allah ye añáráre komzurittú foida goijjé, hoddin añáráre juan banaiyé, ar moto mikká fori zaiba goi de, ettór maze tuáñttú de inor muhtaj óiba. Te tuñí keén goríba? هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Tuáñr baf maye tuáñre ehsáni goijjé de, híanor bodola tuñí ehón ki goittá? Hoziya dita, zerzeráita, gottún bair gorí dita, ar bairore duñrai dita, ar boinore duñrai dita. Bout ma ókkolottu zamai mori giyé de, só hañtó fua asé. Maye iddot furaibálla bóle gór no fadde, 2 din, 3 din bóle, e górot 2 din, o górot 3 din. لا حول ولا قوة إلا بالله. Acá gorí ikhwani, baf ma bura ói gile goi, ítarattú zubanottú niyoler de yián tuáñlla hoódde no. Bála zuri bordac gorí no faredde, yián ekkán tuáñttú bordac gorá foribó. Tuñí bordac goródde óile, sobor goródde óile, Allah tabaraka wa taala tuáñr zindigi beci cúndor goríbo. Tuáñre Allah tabaraka wa taala hédmot goríbolla tuáñr fuain cúndor Allah toiyar gorí dibo. Saiyó, húciyar, tuñí bura no óiba, Allah héen no goijjó. Eé? Ehón añáráttu añárar baf malla dua gorá foribó. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Añárar baf ma mori giyé goi de óile ítaralla dua goríyum, estegfar foriyum. Añárar egana ucúre taalluk goríyum, fúañijja aijja ma bafor hítaralloi de taalluk goittó hoiyé. E hotalla, añár juan bái boinain ól, baf malloi guccá no óiyo. Baf maye ekkán agói dor gorí hotá hoilé sobor goijjó, bordac goijjó. Ítara tuáñrare bicí ador goijjé, tuáñrar uore ítarar bicí ehsáni asé. Ehsáni asé de héilla maincé zodi ekkán agói biyadobi goródde óile, iín bordac gorí no faré. Iínor mazé saza bicí dhoóñr ói zagói. Allah maf gorouk. Wallahu a'lam.